I so frightfully afraid of terror? Deep in the night, it's such a fright. To sleep without light, it's not all right. Why am I beseeched? Why have I been reached by terror? Why am I so spitefully obeyed the terror? I should be strong and not so weak. I know it is wrong for me to shriek. Why should I endure? Why am I so sure of terror? La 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 la